Oke guys, kembali lagi ke channel Oprek 123. Untuk channel Oprek 123 kita akan melakukan jejak petualang untuk sore kali ini. Oke, saksikan ya videonya di Oprek 123. Oke bro, lumayan hutannya sangat rimbun ya. Ini perjalanannya. Semangat. Bro, jadi gini bro, kita menemukan sebuah pohon yang sudah ditebang. Mungkin ini adalah seni. Kalau memang orang seniman bisa dimanfaatin bro. Untuk apa? Jadi bisa jadi untuk kursi atau meja. Kursi, kok jadi kursi atau untuk meja itu bisa unik bro. Kata orang seniman mah bisa unik sedemikian rupa, di vernis sedemikian rupa, seni bro. Oke, yuk lanjut lagi. Kalau ini pohon apa ini bang? Ya. Pohon ini pohonnya pohon kopi. Kalau memang sudah berbuah. Tapi ini tanah punya PT apa punya masalah? Kalau memang sudah berbuah, itu sudah berkembang, sudah muncul bunga ya, sudah muncul bunga. Ini bunga kopi nih, bunga kopi. Kalau memang sudah merah, ini sudah mulai dipanen. Tapi ini tanahnya tanaman milik kopi. masyarakat apa PT ini bang? Milik masyarakat sini, warga sini. Ya, oke guys. Satun. Perjalanan menuju bawah sana. Kita akan membuat suatu kreasi seni lah. Kan ngecamp di sana, tapi dengan tujuan ya camping atau tadabur alam lah, semacam tadabur alam. Ya tambah jenuh lah. Cuman sambil menjenguk kebun saya gitu. Kebun batur. Perkenalkan, di sini daerah Karangnunggal ya. Di sini daerah sebelah Karangnunggal. Sebelah situ adalah Kecamatan Cikalong. Oke. Cikalong sebelah situ Kecamatan Cikatomas. Gas kan? Gitu boy. Gitu. Jadi tinggal kalau memang orang sini kalau mau ke Cikalong itu zaman dahulu tinggal terjun ke bawah pakai flying fox langsung ke situ. Itu flying foxnya pakai akar boy gitu.
Oke boy. Oke bro. Lanjut lagi perjalanannya. Yuk. Keburu sore. Kita mau melanjut perjalanan malam yuk, oke? Yuk. Aduh guys, jalan sangat terjal. Sangat menantang guys. Saya di Soledad guys. Terjal guys. Oke bro, kita mulai acara masak nasi dulu ya. Pertama ngahandetkeun awak heula, Hey guys, menghangatkan badan heula sore-sorenya. kita habis maghrib gas lagi guys, mancing. Pertama masak nasi heula, acara Guys, mancing boy. mau lihat suasana di sini enggak? Gaskeun. Nah, ini sapinya Mas Beben. Ini perkebunan punya Mas Beben semua dari situ tuh, ujung sana. Ujung sana. Petani pada kemana bapak? Gua pekerja lu, Bang. Nah, ini sapinya gemuk-gemuk, guys. Sapi batur. Nah, Sapi wawing. Curug belah sana, guys. Itu area curug. Namun curugnya lagi gak ada airnya boy. Keueuh posisi curug. Yang lalap. Bang Hussein. Oke bro, kita akan masak pucuk singkong dulu bro. Kita kasih air dulu ya. Kasih air secukupnya. Oke bro, kita tunggu sampai mendidih airnya. Pokoknya nanti bakal bakar ikan di situ boy, bakar ikan, bakar ikan. Nanti hidangan liwetnya silahkan ditonton bro, dilihat. Oke bro, kita bakar ikannya. Hiu, bakar ikan. Sensor. Ini macam ini.
Ternyata belum lihai, Bung. Ting kolot ngalana. Kolotnya. Nikmat apa yang kau dustakan, Boy? Mantap. Mantap, guys. Jangan malu untuk dicoba ya di rumah. Karena Rada kok. Balik na jalur iya. Mun ke jalur itu mah, tapi lamping mah ngeunah kana jalur itu balik mah. Tuh. Itu perkara ini tahu balik gitu. Tuh dulu itu. Tuh. tarik balik kan Tuh mangkat tuh ini. Lamun itu nyampak di sana pari cara mangkat. Cara bagi orang sini nyalin gimana? sininya. Ah, itu di selalu naon ente. Apa jam?